Watukufu wa kheri, risa ritowe ila fatiha, ngaridjo undjia apvasa yinu rendeleye oharimwa zila habari. Mnyezi Mungu yarininke eza kheri, Mnyezi Mungu yarininke eza baraka. Yapvo ntsirenge segondi ili ndjo usoma ze aya uka ngamwandzo ripveze rindjie harimwa ze aya mbili zabalia ze miracle ne ze miujuza zinu, ngamwandzo riwaswili oharimwa ze aya mbili zinu haraka. Na pvo ntsina kaudjua niwaswili ze aya mbili zinu nazisoma, namwelezane tafsiri yahayo, raha ridjapveza ratimizi zila aya zabaki oharimwa Idha Shamsu Kuwirat, ili rikaye makini uka risa ritimizi, ngeridjo heleza ze aya zinu. Yapvo apvaha sontsi pia risa ngaridjuwao ze aya zila, sontsi pia ikao risa risomo, ritafsiri, na ripveze rende vite fait, risa rimwelezani e tafsiri ya إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت. Risa rimwelezani ze secret zahe ze aya izo, apvasa ribakisha na aya ntsashi, zilo na secret, ngaridjo urenga quelques minutes pvanu, ili ripveze rizitafsiri, ridjo undjia oharimwa ze aya mbili zabalia ze secret zahe dunia, haswa nde zadjiri zinu, harimwa ze ntsihu zinu, riwone e miracle iyo. Raha nidjandjo harimwa ze aya, ridjo uzitafsiri apvasa, ridje riwaswili hula, ngamwandzo nimwambiyeni ukana, haina mndru ikao ngutubio, au ngufanyo istighfar, au ngufanyo istighfar, au ngutsaho yatubie. Yaani, wanawashe wendji wanereya message, wendji, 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 ukana ngwandzo waswali ze raka mbili za tauba, e mndru ngudjo nuniaje, ho nunia ze raka mbili ka ngutubio, mathalan mndru hapvuwa mba, hapvuwa hafanya avortement, hapvuwa ye grossesse zila, mndru hafanya dhambi hama ndilo si wanadamu, ilo dhambi, ngandzao mndru yafanye raka mbili za tauba. Halafu wandru wanuzisa bo fuye mndru ngudjo nuniaje le dhambi, ndo ukana, ngandzao wawambe, أصلي صلاة التوبة. Eka ngwandzo wambe shiarabu, أصلي صلاة التوبة. Ngamswali swala mbili za tauba. Basi, أصلي صلاة التوبة، الله أكبر. Iyo nde nia. أصلي صلاة التوبة، الله أكبر. Ngodjo djuwa wambe shifarantsa, je fais deux rak'a de repenti. Ngamswali raka mbili nitubie dhambi fulani. Ngandzo préciser le dhambi. Ukana ngamswali raka mbili za tauba nitsahe samaha dhambi fulani. Ngodjo djuwa udjo wambe shifarantsa, ngodjo djuwa wambe shingazidja. Yaani, ngamswali raka mbili nitubie dhambi fulani nalifanya. الله أكبر. Ufunge. Naam, ndekeli. Utsodjuwa ngodjo djuwa wambe shimaore, nisiswali raka mbili nidja nitubie madhambi yangu ya ntrongo fulani. الله أكبر. Ufunge. Eka ngwandzo wambe shindzuwani wende udjuo, nisiswali raka mbili za taubati. Hau ngwandzo wambe shimwali, nisiswali raka mbili za taubata. Wende udjuo muhimu, muhimu, wende udjuo. Haizo, ngoswali raka mbili za tauba. Haizo, yapvo, tsisa tsi djana yeze habari, ngamdjo unisamihi, esheleye kamwono connexion itawa, au mwono ngapvo mbapvi hanu pvwalo mushkila harumwa connexion, mtsidjo shangaya haraka, mbeze mtriya fidjo, au kana ngapvo ndrini ye hawa na fidjo ngarilekezao, wandru watsudjo pveza watriya mushkila, o wandru walio Facebook, wapveze watriya fidjo, na fidjo, na fidjo, bo fundi, mndru atsipveza ta fidjo, mndru nake makini, eka uono ye connexion wahita wa pia, kapvatsi hata mba mushkila, tsiyo yisihi, ngedjo rudi tsena iheye, o wandru pia ngamwono. Wasa wasihi o wandru kwatsu urendadje, ngedjo rudi tsena iheye o wakati nda unu uwo, mndru yatsudjo pveza hakana mushkila, atsudjo pveza hakana fidjo, mndru atsudjo pveza hakana taraddud. Naam, bismillah. Naam. Naam, bismillah. Haizo, yapvo apvasa ila connexion ngedjo uredjeyi tsena apvasa inu, emana pvwaka pvwandja message ya application, mdjo unisamihi, halafu connexion iketa wa pia Facebook, emana pvwandjia message ya application ya ukana ni télécharge ndrongo harimwa telefoni yahangu, ila pvwandjia mba hindru ya utélécharge, ikobidi nitowe, nipveze, nitawe ize habari za application ila, ili itsidjo rimenyeleya e darasa, ngamdjo unisamihi, ili itsidjo rimenyeleya e darasa ye application ila. Iyo nde mana ikao ngamonao raha nyi wandru mlio Facebook, raha kaidja redjeyi ndrondrondro, ngarandzao rirégler emna mushkila woyi. Naam, ngarandzao rirégler emna mushkila mtiti woyi harimwa e communication, bo watukufu wa kheri wa imani. Hayizo ili rendeleye, Mnyezi Mungu narininke eza kheri, yarininke eza baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, yarininke unono. Narendeleye ze habari, ngamfikiri be sayi isa iredjeyi, ngamono ka pvasa isa iredjeyi watukufu, ila connexion isa iredjeyi, ngamono ngamdjo unika confirmation ukana isa iredjeyi Facebook, alhamdulillah. Hayizo, yapvo tsikandza neleze suala la mwando, vite fait, eka mndru ngutubiyo ngudjano tauba, ho nuniya ndo tsotiye niya ukana ngamswali raka mbili nitubiye, Allahu Akbar. Eka ngwandzo wambe shiarabu, usalli salata tauba, Allahu Akbar. Usalli salata tauba, Allahu Akbar. Ngamswali raka mbili za tauba, Allahu Akbar. Au nisiswali raka mbili za tauba, Allahu Akbar. Hayizo, iyo nde namna udjo ununiya eka ngoswali ze raka mbili. Halafu ngapvo wandru wauzisa ukana bo fundi, e ngamdjo djuwa niswali ze raka mbili nitubiye apvasa yinu, halafu ye swadaka ndje nitowe après kantsina. Iyo tsi obligatoire ka kutsina mba hindru ya utowa swadaka. Yapvo heni wakati udjo uhundra, ngodjo towa. Ngodjo uswali ze raka mbili yapvasa. Uprofita pvasa, omwezi wa Shaabani unu, uswali ufunge tumu ndraru, utiye niya uka ngofungo tumu za tauba. Utsodjuwa wandise meso, au après-demain, ni wakati udjo ushinda, yeka tsina wakati fixe, ngodjo djuwa uswali ze raka mbili za tauba, apvasa inu, yengiyo na wakati, ketsina wakati. Heni wakati, reka ndo pvo magharibi, reka ndo pvo laensha, reka minuit, reka 2 heures, reka 22 heures. Sha ndeni wakati udjo uhundra wakati, ngodjo djuwa utsahe tauba, uswali ze raka mbili, udjane ye tauba. Halafu hofunga ze tumu izo, imana ilo suala laniwaswili na wanawashe wendji, wendji wanuzisa le suala ilo randzi djana uhondra leo. Ili mbeze ni répondre, ngodjo djuwa ufunge ze tumu ndraru, apvasa inu, ye swadaka, yaani, ya 10 personnes, yaani, haina mndru yapvo anikwa 5 euros, yapvo natsamba iyo 50 euros, yaani, 10 personnes, haina mndru ngunikwa 5 euros, ngamfikiri hama pvo izo 50 euros kandjawaza nayi. Yapvo ngamfikiri ukana izo 50 euros ekaya ndjawaza nayi. Ekaya ndjawaza nayi, yapvo ngamfikiri ya ukana, yapvo ibidi ikaye ze habari, ekaya ndjawaza nayi, yapvo ngodjo djuwa ufanye, apvo iyo ngamfikiri uka iyo 50 euros bo watukufu na. Hayizo yapvo iyo ngedjo ukaya hama ye montant ngaridjo hamba 50 euros. Yapvo eka risa ramba ukana iyo 50 euros, eka 50 euros ngodjo towa ye swadaka iyo yahe 50 euros, inshallah. Ngodjo towa ye swadaka yahe 50 euros. Eka uhundrwa pvasa, ngodjo towa. Eka kudja hundra après, haina mndru umnike 5 euros. Yaani apvo deux personnes, narambe iyo 10 euros. Yaani, quatre personnes, narambe iyo 20 euros, ngamfikiri. Quatre personnes, iyo 20 euros. Yapvo six personnes, iyo 60, iyo, dje, kadjamba dje, iyo 20, Allahu a'lam. Ngamfikiri iyo 50, eka ndjawaza nayi, zahe kena udépenser 100 euros, ngamfikiri. Hayizo omuhimu, ngodjo djuwa utowe ye swadaka après, eni wakati udjo uhundra, kapvatsi mba tabu, itsoka yo. Tsi obligatoire ufunge apvasa utowe swadaka, eka kutsina swadaka pvasa. Tswandisa pvasa. Tsi basi, eka kuna ushinda ufunge ze tumu izo apvasa. Kuna ushinda ufunge ze tumu ndraru apvasa, ngawe mwade, au ngawe na udhuri, ngawe ndrongo. Tsoswali ze raka mbili apvaha udjane tauba. Tsofanya ze raka mbili apvasa udjane tauba. Haya, hata wakati udjo uhundra ndrini, upveze uswali. Sha mndru kado laziza. Haina ndrongo za tauba ndjema, ngandzao mndru yado zifanya haraka. Ba kutsudjuwa wakati udjo kahufa. Kapvatsi mndru udjuwa engudjo kaufa ndi. Kapvatsi udjuwa usiku yadjo kaulawa duniani. Hayizo kayiri mndru yapveze yafanye na kabula. Hayizo ngodjo uswali apvaha, ufunge ze tumu, utowe swadaka. Kutsina swadaka, tsofanya emba udjo ushinda apva, udjo utowe swadaka. Après, tsikahandza nidjibu le suala ilo, ba wandru wendji wanuzisa le suala ilo, na pvo tsidjibiwa, wo le suala ilo nauzisiwa, ili ndjo harumwa ze aya, nitimize ze aya za djana, ili ndjo mwambiani ze aya zilo na e miracle, ze aya mbili, ikao mndru ngutsona ma zika udjuba omwaha unu. Yapvo tsidjibiwa hakuu, pvo wanawashe wendji wanipvesha ze habari izo, watsahao samaha, waregretteo, watsuka wahara, wakubali uka ndrongo djizo wazifanya, wandzo wadjuwe namna ufanya. Iyo imani ya kamili. Iyo nde imani ivumbulwa. Wo ndo usilamu uvumbulwa. Yo hambwa i'tiraf bi dhanbi. Ndo mndru kubali uka harende nayi. Mtrume swalla sallam hamba ukana, المؤمن يرى ذنوبه كالجبال. Mndru isilamu, mwendza imani ya kweli, uro Mungu, udjuwe ka pvanu ngudjo kahenda akhira, woye ureconnaisse, ye ukubali uka ngena madhambi mendji, tsi ba ye ureconnaisse uka hafanya madhambi mabole, swafi, mendji raha ne milima. Plus que montagne. Ye ukubali uka yeye mwanadamu tsena ngena madhambi, tsena ngayo mendji raha ne milima. Ye ukubali uka madhambi mapia hayafanya, madziro madziro hayafanya, re matiti ye ukubali. Mtrume salama nihamba, wal munafiq. Mtrume salama elezo uka mndru mnafiki, mndru mnafiki, hypocrite, yara dhunubahu ka janahil ba'uda. Mndru mnafiki woye uone madhambi yahe hama piho la ndzi. Ye uona ame madhambi yahe mauri piho la ndzi. Udjua piho la ndzi, yaani mauri tsidji les ailes de ndzila, les ailes de mouche. Ye uona ame mapvapvititi. Eka isha ndrongo yahamba, namke yiho mtubie, yaani ye kadjitra buhari, ye udjona ame pvala ye wali, ame pvala ye mtrume, ame pvala ye nabii. Ye isha madhambi madziro yavumbulwa, halafu ye udjitowa buhari, ye kadjitra buhari harimwa liste. Ye handza adjibwandaze, na pvale ngena madhambi mendji, sha handza adjibwandaze adjirende wali, yadjirende mswalihina. Na Mngu ngudjuo ka pvala ngena madhambi mendji raha nola yamtsesheya. Pvale mwanamshe ola yapvuwa ye mba, yareconnaisse uka hafanya nayi. Yauzisa, ili yadjuwe ze raka mbili, namna yadjoka uswali. Yadjuwe ze swadaka yahe 10 personnes, namna yadjoka ufanya. Yadjuwe ka ngudjo nuni yadje, yambe uswali salata tauba, Allahu Akbar. Au ngamswali sala mbili za tauba, Allahu Akbar. Yadjuwe eze 3 jours izo ntsofanya dje, dje nifunge. Basi pvala yeye, mndru adje, pvala ngena madhambi mabole, raha naye. Pvala ngena madhambi madziro, plus, plus, raha nola mwanamshe ola. Sha, wole mwanamshe ola, ola hareconnaisse ha Mngu. Ola ngena imani, hakubali uka hafanya nayi. Ola ngena imani, hareconnaisse uka ye mwanadamu, ye ukoseya, ye ufanya nayi. Uka si wanadamu. Ngwandzo yadjuwe shawiri, e namna yadjoka utubia yafanya. Iyo nde tafauti ya mndru ulo na imani, ne tafauti ya mnafiki. Ye Mtrume salama ngwelezo uka al-mu'min, muislamu, uye ukubali uone madhambi yahe ngo mendji. Yo nde maana Mtrume, alayhi salatu wassalam, yamba ukana, an-nadamu tauba. Ho mndru tso regretter, yakubali uka hafanya nayi, ya regretter, iyo tauba ya kweli. Mtrume nihamba, an-nadam, si tu regrettes, ureconnaisse uka ufanya nayi, uregretter, hatsifanya le dhambi ilo, hatsifanya nayi. Basi iyo tauba ya kweli. Mngu ye huirenga direct, uka hureconnaisse uka ufanya le dhambi. Hureconnaisse uka ufanya nayi. Mnyezi Mngu ye handze kaliyo. Ye kandza mndru apvanu, kubali uka ufanya nayi. Reconnaisse hosoni mwa Mngu uka ufanya nayi. Mnyezi Mngu ye handza iyo. Hayizo, yapvo tsidjibiwa halisi, pvo rasoma ze aya zinu, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت, hauka tsidjuwa uka ngapvo wanashe wendji, wafanya le dhambi ilo, apvasa inu waredjeyi pvo Mngu dju, apvasa inu ngwaswaliyo, apvaha inu ngwandzo watubie, apvaha inu ngwandzo wadjuwe namna utubia, hayizo tsidjibiwa. Rangu djana, ze message zaho wandru wakaunijuliza, wendji, wanashe wendji wanijuliza ka bo fundi ze ndrongo izo tsizipviri, ye pvala eswala ila mdjo fanyadje, bo fundi ze ndrongo izo tsizipviri, ye pvala eswadaka mdjo fanyadje. Wallahi, indjibize roho, hauka tsisanti ukana, ye mirongo ya Mngu ngendjiya wandru rohoni. Tsidjibiwa. Hauka ze aya ngazendjiya wandru rohoni. Mndru yatsundjiya, mndru yaisha mawaidha ya ndja ho shishiweni ya roha hunu, yani tsidjo sikitiha nilile, kaka zidja mdjiya zila ndrongo za Mngu. Haziwono mzaha, yani tsidjo sikitiha, kazindjo shishiweni, ziroho shishiweni. Sha rangu zambwa zindjo rohoni zikantsi, ngwandzo wadjuwe solution. Bo fundi ye mdjo fanya pvale pvale ila, apvo yinge yonesa ukana, Mnyezi Mngu hawaokowa, Mnyezi Mngu hasa waguide, Mnyezi Mngu hawadunzu ndziya ndjema, hawapuliya mndru yaweshelezize, aveleha mndru yawaelambie, ayo nde namna Mnyezi Mngu yaupveha ze sababu, sha kapvana tsodjuba malaika pvanu wadje wado hambia sha mwanadamu. Ye Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu. Wakomoro wambe ndrini, Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu. Yani, zenya ndrongo ngizona sababu. Haina ndrongo ngizona sababu. Hayizo yapvo Mnyezi Mngu hadjaaliya ukana e sababu, ndani ndami nidje nihweshelezize. Hadjaaliya uka e sababu ya ukana uzidjuwe, utubie, uregrette, ufanye, uka udje uswali ziraka mbili, ufanye sadaka 10 personnes, ufanye ndjau, ufunge tumu ya ntsundara. Hadjaaliya uka mi nde sababu nidje, hayizo tsidjibiwa, pvo yakatsika sababu ya wanawashe wendji, ili waredjeyi pvo Mngu dju, ili watsahe tauba, watsahe istighfar, ili ntsu ya kiyama, watsidjo ndja harimwa danger. Ili ntsu ya kiyama, wakayo harimwa wandru ikao watubia, wastaghfiru, watsodjo adhibiwa, watsodjo tulwa harimwa adhabu, hauka wawahi watubia, wawahi waelewa, wawahi wastaghfir, iyo kheri, alhamdulillah. Watukufu, yapvo nanipvezeni tafsiri zila aya haraka vite fait. Nitimizi zila aya zabaki, sha tsikandza ndjibu le suala ilo, sa tsilidjibu, apvasa ngambezo nendeleye, bo watukufu wa kheri, nipvezeni mwambieni, apvasa ndeze aya zinu, sa tsitimizi iho, haina mndru asaelewa, ntswandza nindjiye hwindji, Ukana, eka ngoswali raka mbili za tauba, ndo tsote nia, ngamswali raka mbili za tauba. Eka ngwandzo ambe shiarabu, uswali swalata tauba, Allahu Akbar. Uswali ziraka mbili. Kapvatsi surwa fixe, tsosome Fatiha, usome haina sura udjoka handza, umuhimu ho sijidani, udo hamba, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli. Tsodo endjeza yi, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli, warhamni, Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli. Heyini dua udjuwa ngordjo utiye kapvatsi ta. Naritimizi zila aya bo watukufu, ili ridjo ndjo harimwa ze aya mbili nandzao zabaliye temu ya leo zaheze secret raha redjenda hule, zahe surwa Yunus, zelezao, wallahi mdje mwishe ze aya izo, inamna mdjoka wone e miracle yaheze aya. Ye aya rirengao leo, ripveza ritimizi haraka, nda inu aya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukana, فلا أقسم بالخنس. الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم. Naripveza ritimizi ze aya zinu, ridjo ndjo harimwa ze secret zaheze aya za miracle izo. Mnyezi Mungu elezo, فلا أقسم. Yaani ngamlapvo. Mnyezi Mungu hamba, فلا أقسم, ngamlapvo, nisilapva, je te jure. Eka hwishiya la, yo ndrongoo pvoko kutsufanya, yaani لا أذهب, ntsuhenda. لا أشرب, ntsuhunwa. La, yo nge haraza. Sha yinu harimwa ye Qur'an, eka hwishiya yinu, فلا أقسم. Hau hwishiya, لا أقسم بيوم القيامة. Yo ketsundje uka katsufanya. Yo ngendje uka ngufanyo. Yo ngulapvo. Ye aswili yaheze harufu zinu. Eka hwishiya, لا أقسم بيوم القيامة. أو لا أقسم بهذا البلد. Hau ye aya yinu eka linu. فلا أقسم بالخنس. Ye la yavurwa, ye original yahayo, kedjaka yavurwa. Kapvadjaka alifu yapvo. Ye original ikaya, فلا أقسم، فلا أقسم. Kedjaka yavurwa. Hau لا أقسم بيوم القيامة. Ye original ikaya, لا أقسم بيوم القيامة. Ye origine hayo ikaya, لا أقسم بيوم القيامة. Ye la, hau لا أقسم, yaani فلا أقسم, yaani nge, لا أقسم بيوم القيامة، لا أقسم بهذا البلد. Halafu ye lamu, yo hambwa lamul qasam. Yo lamu ya ulapva. Mnyezi Mungu ngulapvo. La. Yo hambwa lamul qasam, lamu ya ulapva. Mungu asilapva. La. Ngulapvo. أقسم ngulapvo. Halafu ye alifu. Iyo imana yavurwa iyo. Imana yakautilwa iyo ivurwa. Iyo yo hambwa اللام للزيادة للتعظيم. Iyo imana yakaya tilwapvo. Ye Qur'ani imana Mnyezi Mungu yakautaza ye alifu iyo yapvo harimwa ye Qur'ani iyo. Ili itiye turu ne ladha ya hudjisa ye Qur'ani yahahe kangu isomo. Yaani, ile kangu isomo idjise. Hayizo apvo ye alifu yatilwa apvo, iyo ketsonesa uka nge haraza, iyo ketso harimwa lamu iharaza, iyo alifu yatilwa ya utiya turu ye Qur'ani yahahe Rabbal Alamin. Ile kangu somo udjibi, wambe, لا أقسم, ngono ila, ngodjibiwa. Hawa mada pvanu, فلا أقسم، فلا أقسم بالخنس. Yaani, alafu idjise Qur'ani yahe Allah Rabbal Alamin. Apvo hayitina le turu lahayo. Ngono eka hatsora ntsi harufu imba, فلا أقسم, yaani kuna uona ladha. فلا أقسم, yaani kuna udjibiwa, فلا أقسم. Hau لا أقسم بيوم القيامة, kuna udjibiwa. Hau لا أقسم بهذا البلد, kutsodjibiwa. Pvahe Mnyezi Mungu hatiya ye alifu iyo yapvo, iyo alifu pvokao, iyo ketsu haraza sha iyo alifu ya utiya turu ye Qur'ani yahahe, ile kangu isomo uivurilie ila ikaye, فلا أقسم, akatongo ngono ye ladha, nele turu lahe Qur'ani yahahe, Rabbal Alamin. Subhanallahil Azim. Hayizo, Mnyezi Mungu ngwelezo, فلا أقسم. Ngamlapvo. Ngamlapvo. بالخنس. Neze nyora, étoile. Zambwao khunnas. Ikao ze nyora izo. Ehazi yahazo, al-khunnas. Ze nyora izo ehazi yahazo al-jawar al-kunnas. Nyora zambwao al-khunnas. Ehazi yayo indri al-jawar al-kunnas. Zo ndo pveya. Zo ndo pveya, ze hundza, zo upveya, ze nyora ye zasaya. Kel, subhanallah. Je, Mngu ngwelezo ka ngapvo nyora ze nkuu, zo hambwa al-jawari al-kunnas. Zo upveya, zo hambwa al-khunnas. Nyora, étoile zambwao khunnas. Izo, zo ndo la ze nyora. Zo ndo hula ze nyora. Nyora ziko hula nyora. Naam. Nyi ndo ishiya pvasa ze habari. Ukabufu, hari pvanu ngapvo mba hindru idzuba wo pvontsi, wandru wahe Ntsudjuwa ka iyo ndo ishiya. Nyi ndo ishiya uka, hari pvala, ngapvo nyora yaoneha, tsidjindji niyandzo idzube, isinyalewa nyora idjenda odje, hari ngapvo tsidjidje. Ze nyora zo ndo pvuha. Ze nyora zila, zo pvuha. Ze nyora, izila ngizo zindji ho mbinguni. Halafu nyora ndzima pvala, yo nku